начнем обсуждать Слово. Y pido al Espíritu Santo que nos ayude para que la palabra salga de sus labios, del Espíritu. И я прошу Духа Святого, чтобы Он помогал нам и вел, и это Слово шло от Духа Святого. Amén. Entonces, a cualquier cristiano se preguntamos qué enseñaba Jesús. И мы всегда задаемся вопросом, а чему учил Иисус? A cualquier cristiano que preguntamos, И любого христианина, если мы спросим, en la mente que vendrá el primero, и первое, что придет в голову ему, pues por ejemplo dirá, Jesús enseñaba amor y predicaba amor. он скажет, Иисус говорил о любви. Pues decía amar al prójimo, Он говорил любить ближнего своего, decía amar a enemigos, говорил любите врага своего. pues contaba parábolas como buen samaritano. Он рассказывал истории, как история самаритянина. Jesús predicaba amor. Он учил о любви. Algunos también pueden decir, pues Jesús predicaba perdón. И также кто-то скажет, что Иисус проповедовал о прощении. Preguntaron a Jesús, ¿cuántas veces tengo que perdonar a mi hermano? 7 veces. И когда его спрашивали, сколько нужно прощать своего брата, ему говорили 7 раз. Jesús dijo, no, 7 por 70. Нет, Иисус говорил 70 раз и 7 раз. Jesús decía, les enseñaba a orar Он учил молиться y decía, и говорил, perdona nuestros pecados прости нам наши грехи, porque nosotros también perdonamos. потому что Ты нас простил. Porque si no tú perdonas, tu Padre que está en el cielo no te perdonará. Потому что если ты не простишь, то и Отец твой тебя не простит. Entonces son puntos fundamentales, ¿no?, de la enseñanza de Jesús. Это такие основные моменты в том, что учил Иисус. Amor, perdón. Любовь, прощение. También predicaba fe y esperanza. Он также учил о вере и надежде. Decía, venid a mí todos los cansados y trabajados, Он говорил, придите ко мне все уставшие, y en mí descansaréis. и найдете во мне отдых, покой. Y también predicaba amor y paternidad de Dios Padre. И также проповедовал любовь и отцовство. Contaba la parábola de hijo pródigo. Он учил, да, и говорил историю про блудного сына. Ahora les enseñaba a orar y decía, podéis dirigir a vuestro Padre como Padre nuestro. И он учил и молился «Отец наш». Y les enseñaba un nuevo concepto de relación con Dios Padre. И он учил новой концепции отношений с Отцом, с Господом как с Отцом. Y claro, él también predicaba vida eterna. И, конечно же, он учил о вечной жизни. Él decía, yo soy la vida y la resurrección. Он говорил, что «Я жизнь и я Él воскресение». decía, el que está en mí, Он говорил, что тот, кто во мне, aunque morirá, vivirá eternamente. даже если умрет, он будет жить вечно. Claro, son puntos, como he dicho, puntos fundamentales del cristianismo, de la enseñanza que Jesús nos enseñaba. И как я сказала, что это основные пункты, важные пункты, фундаментальные вещи, которыми нас учил Иисус. Y en el Mateo 5:7, que es el sermón de montaña, И в Нагорной проповеди Матвея 5:7 él enseñaba mucho estos valores. он много говорил об этих ценностях. Pero en el capítulo 7, Но в 7 стихе él como cambia un poco el discurso. он немножечко поменял точку повествования, точку того, как он говорил об этом. Y lanza como un aviso. И он дает предупреждение, что ли? Y lanza como una advertencia. Предупреждение он дает. En el capítulo 15 dice, pues tener cuidados de falsos profetas. Он говорит в 15 главе о том, что будьте аккуратны к ложным проповедникам, Que conocerán a las personas por sus frutos. что вы увидите людей по их плодам. Y en el capítulo 21-23, si es posible, ahora ponemos И в главе 21-23 él lanza un mensaje он говорит нам сообщение такое, que es como un boom para muchos cristianos. что это такое откровение для многих Un христиан. aviso, Такое предупреждение. una advertencia un poco Внимание. fuerte. Предупреждение, очень сильное предупреждение. Es posible, vamos a leerlo. Это в стихе Матфея 7, 21, 23. «Не всякий, говорящий мне, Господи, Господи, войдет в Царство Небесное, но исполняющий волю Отца Моего Небесного. Многие скажут мне в тот день, Господи, Господи, не Твоего ли именем мы пророчествовали, и не Твоим ли именем бесов изгоняли, и не Твоим ли именем многие чудеса творили? И тогда объявлю им, я никогда не знал вас, отойдите от меня, делающие беззаконие». Es un poco diferente, ¿no? Немножко отличается, да? O sea, todo lo que enseñaba Jesús sobre amor, vida eterna, de perdón,
по отношению к тому, что Господь говорил про амор, про любовь, про прощение, O sea, про los одежду. puntos fundamentales del Evangelio que conocemos, И что те пункты, которые фундаментальные, которые мы знаем о Евангелии, Jesús lanza un mensaje que es algo diferente. в этом контексте Господь говорит нам вот это слово, которое немножко отличается от вот этих фундаментальных Y вещей, que puede impactar a mucha gente. и которое влияет на многих людей. Y alguna vez incluso me impactó e incluso me asombra un poco. И на самом деле на меня это очень сильно повлияло, и меня удивило это. Aquí hay dos partes. И две части есть в этом En la писании. primera parte, Первая часть, Jesús habla de las personas Иисус говорит о людях, que simplemente le llaman Señor, Señor, которые ему говорят «Господь, Господь», y que estas personas no llegarán al reino de Dios. и что эти люди не входят в Царство Божье. Bueno, para muchos cristianos Для многих que христиан, llevamos años en el Evangelio, которые многие годы живут в es algo Евангелии, lógico, ¿no? это что-то логичное, нелогичное. En muchas veces en nuestras vidas, nosotros llegó el momento, В нашей жизни для многих есть такой момент, que entendimos что мы понимаем, que ser seguidor de Cristo, что быть последователем Иисуса, que de verdad seguir al Evangelio, что на самом деле следовать Евангелию, ser un cristiano de verdad, и что на самом деле быть христианином, no solo se limita это не ограничивается a llevar una cruz aquí, носить крестик en el año 2-3 veces ir a una и iglesia, ходить пару раз в церковь, poner algún velo. свечечку поставить, Pues una vez Dios nos reveló, что в какой-то момент Господь нам показывает, дает откровение, para ser un seguidor de Cristo, чтобы быть последователем Иисуса, para ser su discípulo, чтобы быть Его учеником, necesitamos algo más. нам нужно больше, что-то большее. Pues es primera parte, ¿no?, que Jesús lanzó. И это первая часть вот этого стиха, про это Иисус говорит. Y para las personas que les gusta evangelizar, hablar con la gente que no conocen a Cristo, И для людей, которым нравится говорить с другими людьми о Боге, говорить о Иисусе Христе, Es un buen versículo. евангелизировать. Это хорошее местописание, para enseñarles чтобы им показать, que sin ser cristiano no se puede limitar, что быть христианином это не ограничивается que solo dices Jesús es Dios, тем, чтобы говорить Иисус это Бог, alguna vez vas a iglesia, и сходить пару раз в церковь alguna fiesta religiosa. на какой-нибудь религиозный праздник. Eso es primera parte que Jesús habló. Это про это говорит в первой Pero en части segunda Иисус. parte es algo más duro, Но во второй части это что-то такое более брутальное, более серьезное, donde dice, где Иисус говорит, muchos dirán aquel día, многие люди в течение многих дней no profetizamos en tu nombre, no echamos fuera demonios y no hicimos muchos milagros. многие будут говорить мне в тот день: Господи, Господи, да разве мы не пророчествовали от Твоего имени, разве не изгоняли Твоим именем демонов и не совершали многих чудес? Y entonces les declararé, dice Jesús, И Иисус говорит: но тогда я им отвечу: no os conocí, я никогда не знал вас, apartaros de mí, прочь от меня, hacedores de maldad. беззаконники. De verdad, suena un poco duro, ¿no? Звучит сурово, De verdad, ¿no? правда? Entonces, la pregunta es, И тогда возникает вопрос: ¿quién son esta gente? кто эти люди? ¿Son personas Это люди, que estamos leyendo которые считают, que echaban fuera demonios, которые изгоняют демонов, que hacían milagros, которые сотворяли que чудеса, hacían profecías. которые пророчествовали. Pero Jesús dice, no os conozco. Но Иисус им говорит: я вас не знаю. Para muchos cristianos no entra en tu lógica, no entra en mi lógica y a lo mejor quizás no entrará también en tu lógica. И для многих христиан это вообще не имеет смысла, да, что это люди, которые проповедовали, изгоняли бесов, творили чудеса. Но Иисус говорит: отойди, что для нас это не имеет смысла. Está escrito en Biblia. Так написано в Библии. Entonces yo no quiero entrar en temas teológicos Я не хочу в такую теологию уходить, para, no explicar por qué esto ha pasado, profecías, milagros, demonios, no vamos a entrar ahí. что мы не будем там уходить в почему вообще происходили чудеса, пророчества, Simplemente hago una conclusión. что есть просто вывод из этого. Personas que funcionaban en un ámbito muy alto de cristianismo, Что люди, которые жили вот в этом высоком христианстве, que practicaban y funcionaban en un ámbito bastante alto, ¿no?, el cristianismo, которые существовали вот в этом духовном мире, que echaban fuera demonios, которые изгоняли бесов, que pues hacían milagros. которые сотворяли чудеса. Jesús les dice, no los conozco. И Иисус говорит: я вас не знаю.
Pues eran personas seguramente que iban a la iglesia. И, конечно же, это люди были, которые ходили в церковь. Personas que seguramente conocían muchas palabras, muchas teologías de Biblia. И которые хорошо знали Библию, и хорошо знали теологию. Personas que tenían un estatus espiritual. И у которых был духовный статус. Y sabéis que Jesús no les dice, no, no, no es verdad, no habéis hecho milagros, no. Jesús no les dice eso. И Иисус им не говорил, нет, это ложь, что вы там не творили на самом деле чудеса или что-то такое. Yo entiendo que de verdad eran personas con dones. И я верю, что там были люди действительно с дарами, Personas que tenían servicio en у iglesia, которых было служение в церкви, que visitaban iglesia, которые посещали церковь, que oraban a otras personas, которые молились за других людей, que hablaban sobre Jesús. которые говорили об Иисусе. Pero Jesús dice, no os conozco. Но Иисус говорит, я вас не знаю. A mí resulta duro esto. Мне это тяжело представить. A mí asombra Это меня удивляет. y me impacta. И на меня это влияет сильно. ¿Por qué? ¿Qué ha pasado? Потому что что происходит? Porque la conclusión que podemos sacar, Потому что вывод, который мы можем сделать, mirando en nuestra vida, смотря на нашу жизнь, visitamos iglesia, мы ходим в церковь, muchos de nosotros sirven en iglesia, многие из нас служат в церкви, muchos de nosotros tienen un estatus en у iglesia, многих из нас есть статус определенный в церкви. muchos creen que están haciendo mucho para la iglesia y para el reino de Dios. И многие мы верим, что мы делаем много для Царствия Божьего, для церкви. Y yo me pregunto, И я задаю себе y вопрос. quizás tú también tienes que preguntar, И, возможно, вам тоже стоит задать этот вопрос себе. ¿a mí me conoce Jesús? Он меня знает, ¿Haciendo todo lo que hago en mi vida? ¿Haciendo todo lo que hago en mi vida? делая все, что я делаю в жизни. O en mi hermano, mi hermana, yo no quiero ofender a nadie. Не хочу никого обидеть, Pero aquí hacen muchas cosas para la iglesia, para el reino. но здесь многие люди делают много действительно для церкви, для Царства Божьего. Y quizás si yo me pregunto a mí mismo, И иногда я задаю себе вопрос. y a lo mejor también alguno de vosotros tenéis que también preguntar esa misma pregunta. И, возможно, вам стоит задать тот же самый вопрос. Ahora mismo, Вот сейчас. o el día que llegue cuando te pongas delante de Jesús, Или когда вы предстанете перед Иисусом. ¿qué te dirá? Что Он вам скажет? ¿Te conoce o no? Он знает вас или нет? Tenemos que reflexionar, ¿no? Нужно подумать об этом немножко. Y en algún momento ponernos a pensar. Нужно действительно поразмышлять об этом. Visitar la iglesia sí que está muy bien. Ходить в церковь – это хорошо. Pero ¿es suficiente acaso para que Jesús me conozca? Но достаточно ли это для того, чтобы Иисус меня знал? Servir a Dios, eso es muy bien. Служить Богу – это хорошо. Es súper. Это супер. Pero ¿es suficiente? Но достаточно ли этого? Y todo lo que hago ahora, И то, что я делаю сейчас, ¿es suficiente que Jesús me conozca? достаточно ли этого, чтобы Иисус меня знал? Es posible que lo que estoy hablando es duro, Возможно, то, о чем я говорю, немножко так сложно, сурово. pero es una advertencia que está escrito en la Biblia. Но это то предупреждение, которое написано в Библии. Es una advertencia que está ahí. Это предупреждение для нас. Y yo me di cuenta que muchas veces a lo largo de los años, И я понял, что в течение многих лет a veces miramos como dentro de los dedos, ¿no? мы иногда смотрим как сквозь пальцы. Pero eso es una verdad de Jesús. Но это истина от Иисуса. Entonces ahora vamos a verlo, И мы сейчас будем разбираться, vamos что a это значит. analizarlo. Посмотрим, проанализируем это. ¿Qué tengo que hacer Что нужно делать, para que Jesús me conozca? чтобы Иисус меня знал? Que Jesús ahora que estoy aquí que me conozca. Чтобы Иисус вот сейчас, в данный момент, меня знал. Que el día que llegue cuando yo me ponga delante de él me conozca. И когда придет день, когда я буду стоять перед Иисусом Христом, Иисус меня знал. Yo no quiero escuchar Я не хочу услышать palabras de Jesús от Иисуса, que él no me conoce. что Он меня не знает. Y yo creo que ninguno de aquí quiere escuchar esto. И я думаю, что никто из присутствующих здесь хочет услышать, что Иисус их не знает. Pero si Jesús le lanza una advertencia, Но если Иисус дает нам предупреждение, un aviso, такое предупреждение, entonces hay un peligro. значит, есть опасность. Y ahora vamos a preguntar a nosotros mismos, И сейчас мы будем задавать этот вопрос ¿qué себе. tenemos que hacer Что нужно сделать, para evitar esto? чтобы избежать этого? Матвея 5, 21, 23. Cuando lanza esa advertencia, Когда дает нам это предупреждение, hay dos puntos importantes. есть в этом два важных пункта. Entonces, el principio Вначале dice говорит, que nadie no entrará en el reino de cielos никто не войдет в Царство Небесное,
si no hace la voluntad del Padre. если не исполняют волю Божью. Entonces, primer punto, И первый пункт важный voluntad de mi Padre. – это воля Божья, воля Отца моего. Y el segundo punto, И второй момент, cuando Jesús dice, no os conocí, когда Иисус говорил, я вас не знаю, я вас не знал, dice una palabra, hacedores de mal. Он говорит одно слово, En el два слова, 23. творящие беззаконие. Hay dos puntos, ¿no? Aquí. Из этого можно выделить два пункта. En que se trata primero Что в первую очередь hacer la voluntad del Padre речь идет о том, чтобы исполнять волю Божью. y el segundo es И второй момент, que Jesús les llama hacedores de mal. что Иисус нас называет творящим беззаконие. Entonces yo tengo otra reflexión. И тогда у меня есть другая мысль на этот счет, Es posible que yo vengo a iglesia, что есть такая возможность, что я прихожу в церковь, que sirvo en alguna área, что я служу в какой-то сфере, que incluso puedo leer la Biblia, могу читать Библию, pero no estoy en voluntad de Dios. но я не нахожусь в No воле estoy Божьей, cumpliendo voluntad de Dios. не исполняю волю Божью. Entonces vamos a analizar un poco. Тогда мы проанализируем здесь немножко больше. Cuando Jesús usa la palabra no os conocí, И когда Иисус использует это слово «я вас не знал», usa una palabra griega que es ginosko. Он использует греческое слово «гиноско». Parece un poco a español. Такое похоже на испанское, да? Conocer y ginosko, ¿no? Parece. Коносер и гиноско похоже. ¿Y qué es ginosko? Что значит это гиноско? Es conocer a través de relación. Это значит иметь отношения, иметь познание, знание через отношения. Pues a veces pasa, ¿no? Иногда такое происходит, да? Que sobre alguna persona dices, Когда о каком-то человеке говоришь, yo sé quién es, я знаю, кто это, pero no le conozco. но его не знаю его, не знаком с ним. Pues más o menos, ¿no? O sea, tú sabes quién es, Что-то, ну, похоже, да, на это? pero como no tienes una relación, un trato con él, Что я знаю кого-то, но у нас нет отношений с ним. entonces dices, yo no le conozco. Я его как бы не знаю, да, получается. Entonces Jesús cuando dice que yo no os conozco, И когда Иисус говорит, я вас не знаю, no os conocí, и я вас не знал, quiere decir Он хочет сказать, que nunca tuvimos relaciones, что у нас на самом деле никогда не было отношений, nunca tuvimos una intimidad, что у нас не было вот этих интимных отношений, nunca éramos como amigos, ¿no? что мы никогда не были друзьями, Porque familia, amistad, se trata de relaciones. потому что дружба и любовь, они исходят из отношений. Entonces Jesús lanza un mensaje И поэтому Иисус дает нам это que dice que сообщение, todas esas personas que hacían milagros, profecías, todo lo que hacían, что все эти люди, которые творили чудеса, которые изгоняли бесов и делали все, что они делали, no tenían relación con Jesús. не имели отношений с Иисусом. Entonces, y el segundo punto que dice Jesús, И второй момент, да, то, о чем говорит Иисус Христос, cuando dice hacedores de maldad, Он говорит беззаконники. la palabra maldad en griego es anomia, И слово беззаконие на греческом это слово аномия. que significa Оно значит vivir sin ley жить без закона, y en rebelión. жить в бунте, в непокорности Богу. O sea, no tener una vida obediente. Не иметь вот эту покорную жизнь с Богом, да, и не иметь послушания. Entonces aquí la reflexión que hacemos, todo lo que lanza Jesús, И то, что мы можем, какой вывод мы можем сделать из этого предупреждения Иисуса, que Jesús no puede tener relación con personas rebeldes. что Иисус не может иметь отношения с людьми, которые непослушны, находятся в неподчинении. O sea, todo lo que aquí importa И все, о чем идет здесь речь, важно. es ser obediente И важно быть послушным Богу y cumplir и исполнять voluntad de Dios. волю Божью. Es como un contexto, uno depende de otro, ¿no? Uno depende de И одно зависит от другого. Si quieres cumplir voluntad de Dios, То есть, если ты хочешь исполнить волю Божью, tienes que tener una relación con Dios. нужно иметь отношения с Богом. Y si quieres tener una relación con Dios, И если хочешь иметь отношения с Богом, tienes que cumplir su voluntad. нужно исполнять Его волю. Porque Jesús, Потому что Иисус su Espíritu и Santo, Его Дух Святой no se relaciona con personas. не имеют Aunque отношения, esas personas vengan a iglesia, даже если эти люди приходят в Que sirvan. церковь, служат, que conozcan muy bien la palabra, знают хорошо Слово, pero si tienes una vida no obediente, но если имеешь жизнь в непослушании, Jesús no se relaciona Иисус не будет иметь с тобой отношения, y no te conocerá. и Он тебя не будет знать. Entonces quizás alguno me preguntará, И, возможно, кто-то меня спросит, o yo mismo pregunto, я сам задаю этот вопрос, ¿qué tengo que hacer
что нужно делать, para cumplir voluntad de Dios. чтобы исполнить волю Божью. ¿Venir a la iglesia es voluntad de Dios? Ходить в церковь – это воля Божья? Claro que sí, Конечно. pero ¿es suficiente? Но достаточно Pues ли yo этого? diría que no. Я сказал, что нет. Porque cumplir voluntad de Dios, Потому что исполнять волю Божью, hay muchos versículos. есть много мест Писаний про En el это. Nuevo Testamento encontramos mucho И в escrito sobre voluntad de Dios. Новом Завете мы находим много мест Писаний о воле Божьей. Jesús muchas veces decía И Иисус много раз говорил, que todo su ministerio es cumplir voluntad del Padre. что Его все служение – это про то, чтобы исполнять волю Божью. En Juan 4 él dice, В Иоанна 4 он говорит, mi comida, mi alimento es «Пища моя состоит в том, — сказал Иисус, cumplir voluntad de — чтобы Dios. исполнять волю пославшего меня и совершить Его дело». En Juan 7, 16, 17, si es posible. Иоанна 7, 16, 17 Están escritos esas И palabras. Иисус ответил: «Учение мое не от меня, но от того, кто послал меня. И кто действительно хочет исполнять волю Бога, тот узнает от Бога мое учение, или же я говорю сам от себя». Es decir, Это значит, todo lo que predicaba Jesús все, о чем проповедовал Иисус, era voluntad del Padre. было волю Бога. Y si preguntas a tú mismo, И если ты сам задашь себе вопрос, ¿qué tengo que hacer para cumplir voluntad de Dios? что нужно делать, чтобы выполнять волю Бога, Hacer todo lo que predicaba Jesús. это делать то, о чем проповедовал Иисус. Porque Jesús predicaba voluntad del Padre. Потому что Иисус проповедовал волю Божью. Cuando empezamos hoy la palabra, Когда мы сегодня начали слово, empezamos a hablar sobre puntos fundamentales del Evangelio. мы говорили о фундаментальных вещах в Евангелии. Amar, Любить, perdonar, прощать, buscar a Dios. искать Бога. Hoy hermano Eugenia hablaba de oración, orar a Dios. Евгений говорил о молитве, Todo lo que молиться. predicaba Jesús Все, что проповедовал Иисус, era voluntad de Dios. это воля Бога. Y si quieres cumplir voluntad de Dios, И если хочешь исполнить волю Бога, cumple, obedece a la palabra que predicaba это Jesús. нужно исполнять Слово Божье, то, Porque что es la написано. llave Потому что это является ключом relacionarse con Jesús. в том, как построить отношения с Иисусом. Es la llave Это ключ, que Jesús diga, который Иисус говорит нам, yo te conozco, eres mi hijo. и благодаря которому Иисус нам скажет: «Я тебя знаю, ты мой сын, Eres mi seguidor y mi discípulo. ты мой раб, и ты мой ученик». Amén. Es un mensaje duro, Я знаю, что такое суровое слово, pero es un mensaje que está escrito. но это слово, которое написано, это сообщение, которое Y написано. de vez en cuando en nuestra vida tenemos que reflexionar. И иногда нам нужно задумываться об этом. ¿Jesús me conoce o no? Иисус меня знает или нет? Hoy yo quiero orar И я сегодня хочу молиться, para que cada uno de nosotros, empezando de mí, чтобы каждый из нас, начиная с меня, ¿Jesús me conoce o no? задавал себе этот вопрос: Иисус меня знает или нет? ¿Todo lo que hago es suficiente o no? То, что я делаю, этого достаточно или нет? ¿Tengo una vida obediente o no? У меня, я живу в послушании Богу или нет? ¿Estoy cumpliendo la voluntad de Dios o no? Я исполняю волю Бога или нет? Es un día de reflexión. Это день, когда нужно размышлять об этом. Jesús más de una vez habló de esto. И Иисус больше, чем единожды говорил об этом. Y hay 3 versículos que Jesús dijo, И есть 3 местописания, где Иисус говорил: no os conozco. «Я вас не знаю». Y uno de otros И еще одно. es un versículo muy famoso. Это очень известное Es una местописание, parábola muy famoso, очень известное слово muy profundo. и очень глубокое слово. Está escrito en Mateo 25. В Матфея 25. No sé, no vamos a leerlo, voy a hablar solo. Мы не будем его читать, но я расскажу вам про него. Es parábola de 10 vírgenes. Это местописание, в котором говорится о 10 девах. 5 eran prudentes Что 5 было мудрых, y 5 eran insensatas. и 5 было неразумных. Y sabes, esa parábola también acaba, И знаете, как заканчивается это слово? que Jesús dice, Что Иисус говорит: no os conozco. «Я вас не знаю». Aún incluso esto parece más impactante, И это тоже очень сильно влияет. porque habían 10, Что, habían 10, ¿no? что было 10, Y todos eran vírgenes. и все были девами. O sea, parecían mucho uno al otro. И очень похожи друг на друга были. Todos esperaban al novio. Что они все ждали своего жениха. Yo creo que todos conocían al novio. И я думаю, что они все знали жениха. Y todos esperaban. И все его ждали. Todos han mantenido su virginidad, su limpieza, su pureza. И что они были чисты, непорочны. Pero llegó un momento Но наступил момент, que algunos perdieron el aceite.
se acabó el aceite. что у некоторых дев закончилось масло. Y cuando llegó Jesús, И когда пришел Иисус, por falta de ese aceite, из-за того, что у них не было этого масла, Jesús dijo, no os conozco. Иисус сказал, я вас не знаю. ¿Sabéis por qué duro? Знаете, почему это сурово звучит? Porque empezaron bien. Потому что хорошо начали. Han mantenido su limpieza, su pureza delante del novio. Имели эту чистоту, да, в ожидании жениха. Le esperaban, Они его ждали, pero en algún momento pasó algo. но в какой-то момент произошло что-то. En parábola dice que les faltaba aceite. И Слово говорит, что у них закончилось масло. Diferentes teólogos explican, ¿no?, el significado de aceite. И некоторые теологи объясняют, что вообще значило тогда масло. Pero no vamos a entrar ahora en eso. Мы не будем об этом говорить. Simplemente vamos a decir, faltó algo. Что, скажем, что просто им чего-то не хватало. En nuestras vidas en algún momento puede faltar algo. И в наших жизнях иногда может чего-то не хватать. Podemos tener buen comienzo. И у нас может быть хорошее начало. Podemos cumplir la voluntad de Dios. Мы можем выполнять волю Божью. Pelear nuestra buena batalla. И сражаться в наших хороших сражениях, Espirituales. битвах, в духовных битвах. Pero puede llegar un momento Но может произойти такой момент, que nos faltará algo. что нам чего-то будет не хватать. Nos faltará algo para que Él nos conozca. И нам будет не хватать чего-то, чтобы Он нас знал. Quizás para algunos И, возможно, для некоторых será cansancio, ¿no? это будет как усталость, Que dejarás la lucha espiritual. что вы перестанете бороться в этой духовной битве. Quizás para otros será la perseverancia estar en su palabra. Возможно, для кого-то это будет лень, потеря постоянства в том, чтобы быть в Его Слове, пребывать в Его Слове. Quizás para algunos será perder la relación con su Espíritu Santo. Возможно, для кого-то это будет то, что они потеряют связь с Духом Святым. Pero también es una advertencia Но опять же, это предупреждение, que hay peligro, что есть опасность, que algún día что в какой-то день que Jesús puede decir, Иисус может сказать, no os conozco. я вас не знаю. Yo no quiero, hermanos y hermanas, Я, дорогие братья и сестры, не хочу, que alguno de nosotros чтобы кто-то из нас jamás escuche esas palabras. когда-нибудь услышал эти слова. Y por eso quiero que hoy И хочу поэтому, чтобы сегодня reflexionamos. мы подумали, Es posible que en el medio de camino что, возможно, где-то по пути что-то произошло. el apóstol Pablo, Апостол Павел en el segundo Timoteo во 2 Тимофея le escribe. написал, Dicen que es su última carta, ¿no? это его последнее письмо было. Que dice a Timoteo, И он говорит Тимофею, he peleado mi buena batalla я сражался в своей битве y ha llegado a final. и дошел до конца. Hoy vamos a tomar una decisión, И мы сегодня должны принять решение, que si necesito renovarme, что если мне нужно обновить, que si necesito levantarme, обновиться, подняться, quiero recuperar mi relación con Jesús. нужно обновить отношения с Иисусом No quiero Христом. quedar en la mitad del camino. И хочу остаться посередине этого пути. Mi decisión es no quedar en la mitad del camino. И мое решение – это продолжать путь и не остаться на середине этого пути. Para que cuando llegue como el Pablo al final de mi vida, Чтобы как Павел, как когда Павел дошел до конца своей жизни, pueda decir, ha batallado mi batalla я могу сказать, я одержал победу в этой y he битве. llegado al final. Я сражался, и я дошел до конца. Y cuando llegue el Jesús delante de ti, И когда мы будем перед Иисусом, quiero escucharnos, ¿no? что вы хотите услышать? Yo hoy quiero que pensamos sobre esto, hermanos. И я хочу, чтобы мы думали сегодня об этом. Y al final quiero poner un versículo. И хочу в финале прочитать еще одно место Писания. Es el Isaías 43, Это Исайя 43, 1, donde dice, no temas, «Но ныне, porque yo te redimé, так говорит Господь, сотворивший тебя, te llamé por tu nombre, mío eres tú». не бойся, ибо я искупил тебя, назвал тебя по имени твоему. Aquí dice que te llamé por tu nombre. Здесь написано, Он назвал тебя по имени. Aquí no dice no te conocí. Здесь не говорится, я не знаю тебя. Aquí dice te llamé por tu nombre. Здесь говорится, я назвал тебя по имени твоему. Entonces, hermanos y hermanas, aunque el mensaje de hoy era duro, И, дорогие братья и сестры, несмотря на то, что сегодня это послание было немножко суровым таким, pero тяжелым, yo voy a decir en el nombre de Jesús, но я во имя Иисуса Христа хочу сказать, nosotros tenemos fe y certeza у нас есть вера и уверенность, que vamos a orar
и что мы будем que молиться, con la ayuda de su Espíritu Santo что с помощью Духа Святого vamos a recuperar nuestra relación con nuestro мы Dios. восстановим отношения с Иисусом Христом. Y en espíritu vamos a creer И в Духе нашем мы будем верить, que a cada persona que estamos aquí, что каждый человек, который сегодня здесь, Él conoce por su nombre. Бог, Иисус будет знать по Y Его toma esta имени. palabra, И это слово, como dice en el 43:1 en Isaías, как говорится в Исайя 43:1, mío eres tú «Ты мой», y te llamaré por nombre. и Он назовет тебя по имени.